L'enchanteresse de Thulé a ravi mon âme en son île où meurt, tel un souffle exhalé, le regret de l'heure inutile. Je crois qu'on pleure autour de moi, prince dont la magique épée, par la main des femmes sans foi, se brisa, vierge d'épopée. C'est la fuite des étendards le long de la mauvaise route, au cri des barbares hagards, traquant mon armée en déroute. Qu'importe, alors qu'au seuil des cieux, je pourrais conquérir la lance, poser vos doigts lourds sur mes yeux, vous, les trois sœurs du silence. L'encens des jours s'est exhalé. Pourquoi pleurer l'heure inutile? L'enchanteresse de Thulé a ravi mon âme en son île. Des rossignols chantant à délices sous la lune d'or de l'été, tel, ô toi, fut mon âme de jadis. Tu vins cueillir milices d'espoir, belle, milices qui saignèrent dans ta main quand se leva la lune nouvelle. Amour, ça rase bientôt demain matin, et ces chants de cloches et les oiseaux aux croix du chemin. Pauvre, il neige dans les vallons proches. Mon front pâle est sur tes genoux, que jonchent des débris de rose. Ô femmes d'automne, aimons-nous, avant le glas des temps moroses. Ah, des gestes doux de tes doigts, pour calmer l'ennui qui me hante. Je rêve à mes aïeux les rois, mais toi, lève les yeux et chante. Berce-moi des dolents refrains de ces anciennes cantilènes, où, casquées d'or, les souveraines mouraient au pied des châtelaines. Et tandis que ta voix d'enfant, ressuscitant les épopées, sonnera comme un olifant dans la danse âpre des épées, je penserai vouloir mourir parmi les roses de ta âme, trop lâche pour reconquérir le royaume qu'on me dérobe. Je crois, folle, que tout l'automne dort en tes yeux et ta voix, là, se lamente monotone, comme le vent lent dans les bois. Tes cheveux sont couleur des feuilles qui vont mourir, et tes mains semblent flétrir, que tu le veuilles ou non, les fleurs des lendemains. Aussi ta mèche pour le rêve lamentable de tes yeux, et ta voix qui fut la voix d'Ève, pleurant les aubes d'anciens cieux. Et surtout pour ta chevelure qui fut mon léger linceul, et tes mains à douce brûlure lors des baisers de seul à seul. Mais tu ne sus charmer mon âme, dont le sauveur est merci, car elle est de souffle et de flamme, et pure de l'impur souci. Mais voici, fiale à mon glaive, de nouveau sous le soleil, et ces nuits d'amour sont le rêve, n'est-ce pas, d'un mauvais sommeil. Je vais vers des pays où tonne le combat des demi-dieux. Ah, folle, folle, tout l'automne, ne dormait-il pas en tes yeux? Au temps de la mort des Marjolaines, alors que bourdonne ton léger
tu me fais les soirs songer à tes aïeules les châtelaines. Tes doigts s'enfluaient comme les leurs qui dévidaient les fuseaux fragiles. Que files-tu, sœur, en ces vigiles où tu chantes d'heures et de malheur? Serait-ce des linceuls pour tes rêves d'amour, mort à la saison des pleurs, d'avoir vu mourir toutes les fleurs qui parfumèrent les heures brèves? Ah, le geste fatal de tes mains parle quand je parle de ces choses, de tes mains qui bénirent les roses en nos jours d'amour sans lendemain. C'est le vent d'automne dans l'allée, sœur, écoute. Et la chute sur l'eau des feuilles du saule et du bouleau, et c'est le givre dans la vallée. Dis-nous, il est l'heure, tes cheveux, plus blancs que le chanvre que tu files. L'ombre se tend de nos mains débiles et propice au murmure des vœux. Et viens, pareil à ces châtelaines, dolentes à qui tu fais songer, dans les silences où meurt ton léger rouet, ô ma sœur des Marjolaines. Viens, très douce, rêver aux heures où nous effeuillâmes les lys, au clair de la lune. Tu pleures? Je suis la fille du roi d'Is, mon amant, mais je sais à peine ce que nous nous dîmes jadis. N'es-tu pas la petite reine qui s'en venait, chantant tout bas, mirer ses yeux en la fontaine? Si léger devait choir mes pas sur le givre des nuits d'automne, que tu ne les entendis pas. Hélas, mais sa voix monotone était la tienne, et ses chers yeux avaient ton regard qui s'étonne. Dupe, par une loi des dieux, la cité n'est plus sur la dune, et je vais vers de nouveaux cieux. Pourtant je sais que j'aimais une qui parle ainsi de malheur, en lançant des lys à la lune. Ô toi qui te souviens, ces pleurs sont le signe en effet de ceux qui survivent à la mort des fleurs. Je savais bien que tu fus avec ta peur des lendemains, cet erreur mortel qui m'ensorcelle, et les gestes là de tes mains. Tu vins vers moi par les vallées, où s'effeuillaient les azalées, où serrent des heures en allée. Ta toison était de couleur rousse, et ta bouche de douleur, pareille à la mort d'une fleur. Tes yeux semblaient des cieux d'automne, où le dernier orage tonne, mélancolique et monotone. Ta voix chantant la mort d'un roi, fit toute la femme pour moi. Folle alors, en quête de foi. Et ses lèvres d'enfant mauvaise, que seul le son d'amour apaise, quand elle dit qu'il faut comtesse. Ah, rien, sinon qu'amour est mort, sur notre seuil de mal à bord, où serait le masque du sort. Je me souviens quand les vallées tombaient les fleurs des azalées, encore des heures en allée. Ce furent un soir où les chansons des amants liés par leurs mains lasses mouraient aux dames pâles qui passent au clair de la lune des moissons. L'on penchait au bord des lourds calices, des lys, fleurs des reines et des rois. Tu faisais le signe de la croix, comme une qui renonce aux délices. Je le répare, souvent léger,
Tu paraissais sainte de lumière contre l'ombre de la nuit première et les feuilles du prochain verger. L'eau teintait tristement dans les vasques quand guirlandait des danses d'amour et de satyres faisant des tours où rire à jamais mieux des masques. Là, puisant dans tes chétives mains, c'est tout par laquelle tu fus sainte. Tu baptisas les fleurs de l'enceinte où dormait l'âme des lendemains. Puis tu le remords ou la mémoire aux passantes aux yeux pleins de passé. Maintenant l'eau stagne dans le fossé, et les lys sont morts avec la gloire de ce soir où les lentes chansons des amants liés par leurs mélasses mouraient aux dames pâles qui passent au clair de la lune des moissons. Une nuit, sous la terrible lune qui saignait parmi les brumes roses, tu parlais aux sœurs de tristes choses, comme une enfant prise de rancune. Au loin les appels des mauvais hommes nous montaient des vergers de la plaine, où les arbres tordus par ta haine tondaient, fruits du mal amour, leurs pommes. Tu n'entendis pas le bruit des roues rapportant vers les petits villages la récolte des moissonneurs sages qui peinent le temps où tu te joues. Tu cueillais les pavots de la route pour en festonner plein tes mains molles. D'autres maisons où l'on voit les folles mendier sur du deuil et du doute. Comme devant une étrange auberge, tu fis, vocatrice de désastre, les signes qui flétrissent les bons astres dans le jardin d'azur de la Vierge. Puis effeuillant au seuil de la porte, les fleurs de l'ombre, l'une après l'une, tu chantas quelque chose à la lune, quelque chose dont mon âme est morte. Ô narcisses et chrysanthèmes, de ces crépuscules d'automne, où nos voix reprenaient les thèmes, tant tristes du vent monotone. Des enfants dansaient sur la route, qui mène vers la lande noire, où hurla jadis la déroute, sous la lune, des rois sans gloire. Nous chantions des chants des vieux âges, en allant tous deux vers la ville. Toi si grave, avec tes yeux sages, et moi dont l'âme fut si vile. Le jour tombait au son des cloches, dans l'eau lente de la rivière, qui charriait vers des mers proches la flotte de la noire bannière. Nous fûmes trop fous pour comprendre les présages du crépuscule, aussi l'ombre l'on croit entendre les sanglots d'un dieu qui recule. La flotte fuit vers d'autres astres, les enfants sont morts sur la route, et les fleurs, au vent des désastres, ne sont qu'un souvenir de doute. Sais-tu le chemin de la ville, toi si grave avec tes yeux sages? Ah, mon âme qui fut trop vile, a peur des chansons des vieux âges. Nous avons quitté ce soir la grande ville où nous marchions seuls, les yeux dans les yeux. Entends-tu là-bas, comme des adieux, les cloches des morts sonner la vigile? Le soleil n'est plus, ô sœurs puériles, mais n'ayons pas peur de l'ombre en les cieux. Nous saurons trouver, après les aïeux, la bonne maison d'accueil et d'asile. Celle de ta croix où Dieu promet l'or, la myrrhe et l'encens et tout son trésor, aux pauvres amants frappant sa porte.
prie un peu pourtant pour le péché d'hier, et donne la main si faible et si forte. Voici venir l'heure où l'on va moins clair. Je ne sais plus par quelle contrée, d'étoiles et de roses de lune, je t'ai perdu en cette vesprée, où nos voix se turent l'une après l'une. Au loin, c'est comme un murmure d'ondes, coulant vers une mer inconnue. Nos yeux suivaient le rêve des mondes, et notre âme attendait la venue du Christ ou de la Vierge Marie, dans les roses de lune et les étoiles. Au loin, le vent, comme un Dieu qui prie, souffle vers la mer les soirs des voiles. Nos mains cherchaient l'ancienne caresse, et nos lèvres la vieille parole. Mais nos gestes étaient de détresse, et nos mots tels un oiseau qui s'envole. Au loin, comme des oublis, des feuilles, voguent vers la mer où dort l'automne. Ces yeux et ces lèvres que tu cueilles, d'yeux d'hiver dont le soleil s'étonne, refleuriront-ils comme les roses et les étoiles que nous aimâmes. Au loin, l'air est plein de voix moroses, et la mer chante la mort des âmes. La nuit, dans un pays de fleurs, triste comme tes yeux, ô bonne, j'ai tressé pour toi la couronne mystique des sept douleurs. Si l'amarante et l'anémone, le souci, la rose et l'iris, avec la spadelle et le lys, des urnes d'or de l'automne, mon âme qui se sent mourir, comme la lune en leur corolle, ne sait plus le sens des paroles dont tu voulus l'attendrir. Aux eaux oublieuses du fleuve qui coulent vers la mer sans nom, il faudra, voudrais-je ou non, qu'un soir d'effroi je m'abreuve. Voici ces fleurs des anciens cieux, j'en vais cueillir d'autres, ô bonne, dans des pays d'ombre l'automne, et triste comme tes yeux. En une rose est morte de douleur. C'est l'histoire morose du rêve et de la fleur. Je n'irai pas la dire sur les routes du roi. Je crois, dames et messieurs, que vous ririez de moi. Voici le vent d'automne sur mon âme et les fleurs. Et pourtant je m'étonne de tout ce ciel en pleurs. Ô rose de mon rêve, fleuriras-tu jamais? Naîtras-tu de ce sève, amour, au futur mai? Des fleurs du soir plein tes mains, tous les cieux dans tes yeux, et l'espoir du lendemain dans les yeux et les cires. Tu vins par la plaine jaune en ce froid mois d'automne, ô la donneuse d'aumône, dont le pauvre s'étonne, chantant de vieilles chansons pour l'amour du passé, et tels des enfants lançons tes fleurs au jour lassé. On dit que sur la montagne tombe déjà la neige, mais qu'importe à qui regagne, là où le feu s'abrège. Ce sera bientôt pour nous,
baiser bon sommeil. Mienne, et dans nos bras jaloux, l'oubli du vieux soleil. Ô paix de ce pays d'ici, où jadis nous nous aimâmes, par nos corps et par nos âmes, ô paix de ce pays d'ici. Le crépuscule dans les arbres, dont tous les oiseaux sont fous, tous êtres aimés comme nous. Le crépuscule dans les arbres, et ce fleuve sous la forêt, où, sœur folle des automnes, tu cueillais les anémones, et ce fleuve sous la forêt. Sais-tu ce que nous dit le fleuve qui pleurait dans les roses? Soupir des vents et des eaux. Sais-tu ce que nous dit le fleuve? Il nous dit que régnait la forêt. En tout carrefour des doutes, on ne connaît plus les routes. Il nous dit que régnait la forêt. Mais nous n'avons pas peur des arbres, lourds du tumulte des vols et des chants des rossignols. Mais nous n'avons pas peur des arbres. Ô paix de ce pays d'ici, la voix des eaux est mensonge, et tu ne peux être un songe. Ô paix de ce pays d'ici. Des lauriers, des lilas et des lys, pour ma sœur des oiseaux, qui pleurent les jours de jadis au bord des eaux. Le fleuve se hale sous le vent, vite, comme une oubli, vers la mer de la mort, avant l'effort faibli. Ô sœur, on sent les oiseaux pépiant tes doigts, lorsque tu soufflais au roseau l'âme des bois. Ce vent venu du pays des fous rebrousse au loin leur vol. Ma sœur va prier à genoux les rossignols. Oublie un peu que tout a été, tel un rêve en sommeil. Les fleurs et les oiseaux d'été, et le soleil. Des nénuphars blancs et des iris, pour ma sœur des oiseaux, et pleurant les jours de jadis, au bord des eaux. Ô madame des pavots, si parlant arabe d'automne, pourquoi pleurer les renouveaux, morant ce fleuve monotone? Tes rêves, au grêlant des eaux, vagues vers des mers moroses, par où volèrent les oiseaux, au pays des fleurs toujours roses. Le chemin connu de nos pas se perd sous la nouvelle lune. Madame, ne sais-tu pas quel désir d'oubli m'importune? Soyons les amants du sommeil, au vent qui souffle sur les feuilles. Oublions le nom du soleil, sous les pavots que tu cueilles. Élise, Liliane, Gertrude, Viviane et sœur Isabelle, chacune sous la lune, chantant lune après lune, si belle, si belle. Des iris et des lys, sous les volubilis du jardin des pleurs, vos parfums firent peur à mon si faible cœur. Oh, les fleurs, folie ouvre les portes de ce jardin de morte à la saison
maison qui sonne. C'est les cloches, j'entends au vallon proche. L'automne. L'Élise, les iris, les lionnes, les lys. Ô femme, ô fleur, quel fut donc mon chagrin dans cet ancien jardin des pleurs, de mes pleurs. Ô passante, faites le signe du pardon et de l'infortune sur l'âme qui meurt comme un signe blessé par l'archet de la lune. Un chien noir aboie la lune au fond de la forêt du cygne. Oh, des sept sœurs de l'infortune cueillent des fleurs et font un signe. Quel fut donc le sens de ce signe qui flétrit de son infortune les fleurs chastes comme le cygne dont les sœurs saignent sous la lune, dans les passantes de la lune? Lancez un anneau d'or au cygne et partez, sœurs de l'infortune, vers les amants qui vous font signe. Au bord de la lointaine grève, où nous conduisit la chimère, puisée dans le coupe du rêve, ô mes frères, cette onde amère. En l'azur du soir de les sirènes, nous chanterons surnaturel l'histoire des rois et des reines qui murmurent d'amour pour elles. Oubliez le casque, l'épée, dans la cime la lame en flamme, tonnerre dans mainte épopée, vainement pour l'art et la femme. C'est ici le pays du rêve, abreuvez-vous de ronde amère, ô frères, au bord de la grève, où nous conduisit la chimère. Au son des tambours et des cymbales, ils s'en venaient par les routes roses, chantant et lançant l'air des balles qu'elles rattrapaient, experts à ces choses. Dans des coupes, ils allaient aux fêtes où l'on couronne les fous de roses, et par la bride ils menaient des bêtes, hausses de pourpre avec des plumes énormes qui tremblaient sur leurs têtes. Puis dans l'azur matinal des brumes, filèrent des chars d'or les belles, sonnaient les grelots de leurs costumes. Dans la vanelle, des ribambelles d'enfants dansaient devant la parade, à leurs poings tremblaient des colombelles. Or, quand tu passais la mascarade, je rêvais d'aller mimer l'amour comme eux, sur les tréteaux et l'estrade. Et depuis les chansons de ce jour, mon ami prise de toute feinte, guette au bord des chemins le retour des baladants et des femmes peintes. Je suis né dans une ville d'or, dont au crépuscule tours et dômes reflètent leur irréel décor dans des mers qui baignent des royaumes. Il y passe sous des étendards des rois fous d'avoir suivi la lune jusqu'à la pâle île des brouillards, et du port l'on voit, lune après lune, fuir, ouvrant la voile au vent lointain, des galères d'or aux hautes poupes, où des reines lourdes de butin boivent le son du soir dans des coupes. La ville est maudite de celui dont le temple est désert sur la place, depuis
puis que ces prêtres blancs fuient sous les pierres de la populace. Et des démons, les gardiens des tours, hérissent leurs armes vers les astres. Un soudain tonnerre de tambours tombe, tremblant au futur désastre, qui feront hurler d'horreur les rois, blottis comme des gueux sous les porches, et siffler le feu jusqu'au beffroi, sonnant l'heure des porteurs de torches. Mon royaume est plein de cavalcades, caracolant vers des plaines d'or, aux fanfares magiques d'un corps qui décèlera les embuscades. Vers l'Occident surgissent, vermeils, les pinacles de la cité sainte, aux 10 000 étendards sur l'enceinte s'empourprèrent du sang des soleils. Tôt tonneront avec les cymbales les tympanons des barbares noirs, signal de la bataille des soirs, cabrera les pâles cavales. Les haches heurteront de l'estoc, les casques incrustés d'escarboucles. Tous s'écrouleront, rouges les boucles, des païens rebroussés sous le choc. Et leur prince, sonnant les alarmes, s'échouera dans les flaques de sang, aux foudres du corps retentissant, par-dessus le vacarme des armes. Je tordrai dans mon poing les cheveux des folles qui pleurent sous les tentes, des routes des hordes chantantes dont elles assouvissaient les feux. L'on danse d'amour devant l'arche qui nous mène au rire des clairons, vers la rive d'où nous puisons l'oubli de la lutte et de la marche. Je vous livre tout l'or du trésor, au vous de la croisade des rêves et les gemmes frivoles des grèves, d'où la tarasque prend son essor. Car seul dans le temple du silence, où mourra la voix de vos adieux, je veux ravir, comparable aux dieux, la coupe, la couronne et la lance. L'étendard que mon bras de rebelle déroula sur les terres du rêve tremble autour du palais de la belle, pour que son peuple en rit. Et le glaive que trempa dans le sang des chimères quelque héros, aïeul de ma race, s'y brisait dans mes mains éphémères contre l'ange à la rouge cuirasse. Prince de si triste renommée, me voici, revenu des désastres, sur la route où jadis mon armée chevauchait en chantant vers les astres. Nul, hélas, n'enguirlande de roses s'étalant sur miroir de la lune. Ah, les jours de retour sont moroses, au maudit de la mâle fortune. La douce diseuse d'aventure qui pleura sur le seuil de sa porte, quand je lus dans l'occulte écriture, je sais par les signes qu'elle est morte. Et mon âme qui d'amour tressaille revole vers la terre du rêve, où vaincu dans l'ultime bataille, je perdis l'étendard et le glaive. Je suis Sarourar des anciens temps, dans la cité d'or sous la mer, au choc sourd des cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps. Je crois savoir des noms de reines, défuntes depuis tant d'années, où mon âme et des fleurs fanées semblent tomber des nuits sereines. Les vaisseaux lourds de mon trésor ont tous sombré je ne sais où, et désormais je suis le fou qui cherche sur les flots son or, pour
Pourquoi vouloir la vieille gloire sous les noirs étendards des villes, où tant de barbares serviles hurler aux astres ma victoire? Avec la lune sur mes yeux, calme et l'épée à la main, j'attends luire le lendemain qui tracera mon signe aux cieux. Pourtant l'espoir de la conquête me gonfle le cœur de ses rages. Ai-je entendu, vainqueur des âges, des trompettes dans la tempête? Où sont les cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps? Je suis ce roi des anciens temps, dont la cité dort sous la mer. Je suis mort au bord de la grève d'un pays dont je fus roi. Là, moi, qu'ai-je trompé le rêve des blancs guerriers de la foi. Leur trompette d'or dans l'automne tonne, et leurs cris de deuil vibrent dans le vent monotone qui souffle sur mon cercueil. Dans ma main sourit l'épée qui flamba sur mes combats, quand les chantres de l'épopée suivaient l'éclair de mes pas. Tout est fini. La renommée ne sacrera plus ce front des fraîches palmes didumées qui sauvent de tout affront. Et les vierges qui par les routes semées sous mon char d'hélice, je crois qu'elles vont s'enfuir toutes, riant des jours de jadis. Pourquoi pleurer les infidèles en mon éternel sommeil? Je sais que quand les hirondelles voleront vers le soleil, tu viendras, ô reine du rêve, de l'hiver des mers du Nord, ravir mon âme vers la grève, où tout souvenir s'endort. Rose trop rouge de mon désir, je vous ai fait au bord de cette onde où venez s'émirer le plaisir sous son masque usé comme le monde. Du bleu des mondes le matin, sans bateau dont la poupe se bombe, se laisse voguer, lourd de butin, vers la mer où le soleil succombe. Mon âme amante des nénuphars voit passer devant elle la flotte, brave de clairons et d'étendeurs, sans ouïr l'appel du roi pilote. C'est demain le réveil en la mer, pour ceux-là qui descendent le fleuve. Écoute les cloches de l'hiver, qui sonnent pour les autres l'épreuve. Ils prient à genoux parmi les fleurs, roses trop rouges que tu tortures, nénuphars où pleurent tes douleurs, pour tous les fous de ces aventures. La nuit douce à tes souvenirs-là pose ses pas d'oubli sur la grève, dehors au pays des fleurs et des glas, et rêve que la vie est un rêve. La porte de la triste maison où s'abrita le rêve des ans s'éclose aux neiges de la saison dont frissonnent les nouveaux enfants. La haute ne connaît plus les rois qui passaient dans des bruits de tambour, ni les prêtres droits sous leurs heures froids, ni les bouffons et les troubadours. Vainement les pauvres impotents, leurs pieds sur le seuil, chantent en chœur d'importunes chansons du vieux temps, sous l'eau qui saigne comme un cœur. Celle et celui qui leur donnait l'or sont morts d'avoir eu peur de l'hiver,
dans les maisons où l'horloge encore marque, sans le savoir, l'heure d'hier. Le jardin se perd vers les confins de la forêt interdite au jour, qui hérisse en menace ses pins autour des trois croix du carrefour. Et contre les crépuscules roux, l'on voit fuir sous les corbeaux du sort, comme une horde noire de loups, les vengeurs qui hurlent à la mort. La lierre noire et la rose églantine défendent les portes du jardin. Le soir d'un printemps qui s'obstine et tout azuré d'incarnadin. Dehors s'éplorent les folles fontaines qui virent mi-mort d'amour l'enfant, venu par les routes incertaines vers ce seuil du rêve triomphant. N'ayant connu ni la magique épée que ne rouille pas le sang des fleurs, ni la parole de l'épopée par laquelle s'enfuit l'heure en pleurs. Il s'agenouilla, très là, dans la poudre de la route ouverte à tous les pas, où les chars font le bruit de la foudre, et leur sonnaille celui d'un glas. Quelle flûte se dire dans les roses la victoire du soir sur celui qui crut servir l'esprit et les choses du lendemain et de l'aujourd'hui. Oh, par l'enfant désireux des corolles, close longtemps et la porte d'or, que seuls décèlent les paroles de ceux qui veulent le vrai trésor. Laisse-toi donc dormir hors de l'enceinte où chante le dernier rossignol. Sache croire que l'attente est sainte et donne à tes seuls rêves leur vol. Et peut-être enfin les portes de flamme s'ouvriront-elles à ton appel. Sous l'aube où les fleurs, ayant une âme, en feront sauter le triple sel. Mon âme étant malade s'endort, sœur, au son de ta chanson nocturne. Un lys noir a fleuri dans l'urne, le roi de ce pays est mort. De lointains luttes scandent tes paroles, que je ne comprends plus, ô ma sœur. Sommez mes mains avec douceur des étoiles et des corolles. Oh, du silence pour écouter ce que soufflent les anges funèbres, drapeaux du roi dans les ténèbres, leur défouillant ayant déteinté. Des vols d'aigle tonnent sur ma tête, dont s'ensanglantèrent les regards. Ô mort, ouvre tes yeux hagards dans la tempête, à la conquête. Mes rêves noirs ont pris leur essor vers une ville à la tour penchée. Voici passer le chevauché des princes sous la lune d'or. Oh, tes baisers, ma sœur, sur mes lèvres, et tes mains sur mes yeux. Où je meurs, tôt hurleront toutes les peurs dans le rouge palais des fièvres. Plus de lune, mon âme s'endort, tant folle à cette heure taciturne. Le lys noir est fleuri dans l'urne. Le roi de ce pays est mort. Les 7 fontaines sont taries, qui jaillissaient dans la grande place de la ville où la populace courait rire féerie. Sur le palais dans les 100 porches ne s'ouvriront plus à l'attente
tombe la nuit épouvantante, lourdement, sans bruit ni torche. La danse est dansée aux terrasses où ne vibreront plus de cordes. Le conquérant, avec ses hordes, a passé, fuyant ses traces. Seule parmi les fleurs fanées, celle qui survit à la vie, file en chantant à voix ravie le lin rouge des années. Là-bas, la route des désastres monte vers la montagne sombre, où les fileux entendent, dans l'ombre, tourner la chute des astres. Rouge en la cathèdre royale, parmi les trompettes de fer, elle impose en reine d'enfer ses lois à l'agent déloyal. D'un bandeau de pourpre à clous d'or s'écroule l'azur de ses boucles, jusqu'à ses doigts lourds d'escarboucles qui serrent la clé du trésor. Sur sa cimare à large barre rayonne au soleil des heures froids la féroce blason des rois qui massacrèrent les barbares. Dans la salle des étendards, ces soirs d'affolante épouvante, sur les routes il pleut et vente, au gibet dansent les pandards. Une trompette sonne et tonne au haut de la tour du manoir, et l'on entend au fond du noir les pas du bourreau qui l'étonne. Ce coyant, le fou de la cour, dont teinte en tremblant la marotte, chante de sa voix qui chevrotte un ancien virelet d'amour. Sur la couche à lourde courtine que froisse son singe badin, la reine étrangle un paladin de ses étreintes serpentines. Dans l'ombre des couloirs couverts, d'où jaillit un éclair de bague, siffle hors des fourreaux les dagues des pages pervers aux yeux verts. Et les flambeaux chus des pilastres ont mis feu sous le vent des pas aux plis frissonnants des lampes, fleuris d'or comme les vieux astres. C'est la révolte et les bûchers en la nuit de la décadence, où le peuple aux yeux jaunes danse autour du tocsin des clochers. Idiot d'une hallebarde où s'enroule un obscène écrit, la tête de la reine rit au crachat sanglant de sa garde. Rit, car en le secret trésor qu'on n'a jamais sacré les flammes, sous la cendre des oriflammes,